Rumahku, syurgaku. Siapa yang mengungkapkan? Yaitu Rasulullah itu sendiri. Padahai meunyoe lam sejarah rumoh Rasulullah nyan, bintéh ruhueng-ruhueng, peuleupeuk peurumoh. Atap-atap peurumoh. Spring bed watée neubeudôh éh Nabi meucab bak rueng peuleupeuk peurumoh. Udeb Nabi serba sederhana. Tapi jeuet neukheun, "Rumahku, syurgaku." Meunyoe tapeuriksa syurga Nabi, hana teutu'oh pih. Hai ngon peuleupeuk peurumoh. Bintéh Nabi tumbok. Meukeujeuet sahabat watée geualum, peue kheun geualum Nabi seumayang tarawih lapan kan geualum lewat bintéh. Nyan ban bintéh nyang geuhuni lé Rasulullah, tapi beurani neukheun, "Rumahku, syurgaku." Pakon geukheun meunan? Dan Rasulullah ureueng inong 10 droe. Ban 10 droe ureueng inong Rasulullah, "Syurgaku, syurgaku," mandum. Geutanyoe saboh peurumoh, han tajeuet keu "Rumahku, syurgaku." Jroh seupôt geureuteng ôk tu. Ya? Cot ôk u langét jroh seupôt, teuh tawoe rumoh cot ôk. Lheueh nyan geutanyoe ureueng agam piôh teuh tawoe rumoh hana pre-pre ék darah tu. Hana pre-pre ék gula tu. Padahai gula 100 pipah keudroe, ban tawoe rumoh ék 1000. Di darah pih na, kok masen dak pajoh ka ék darah. Soe peuék? Yaitu istri geutanyoe. Pakon lôn peugah meunan? Karena geutanyoe leubeh le udeb saja ureueng inong ketimbang saja ureueng laén. Sidroe ureueng pembisnis, hana le gobnyan udeb lam perusahaan. Sidroe pejabat, hana le ureueng udeb gobnyan lingkungan pejabat. Nyang le udeb gobnyan lam kawan ureueng inong geuh. Ngon peurumoh geuh. Malam ngon ureueng inong, beungoh ngon ureueng inong, cot uroe ngon ureueng inong, suboh ngon ureueng inong. Na permasalahan nyang geuhadapi, berarti ada masalah ngon ureueng inong. Nyang keujeuet meunyoe gagal geutanyoe bahagia ngon ureueng inong, nyoe hana bahagia lam nanggroe. Jadi lam tasawuf geupeugah, lam tasawuf geupeugah. Tanda bahagia ureueng uroe nyoe lam tasawuf geupeugah adalah harmoni rumah tangga. Harmoni lam rumoh geuh. Meunyoe hana harmoni, walau gobnyan udeb dikelilingi oleh harta, walau udeb gobnyan lam lingkungan istana, walau udeb gobnyan lam lingkungan ningrat, tapi meunyoe gobnyan hana harmoni keluarga, nyoe gagal bahagia. Peugah teuk lôn jenderal. Lôn sidroe pembisnis kelas kakap. Dari tawoe rumoh ilakée kap lé peurumoh. Ya. Lôn pejabat hayeue. Tapi ngon ureueng inong hana peugah haba. Hana hayeue. Keupeue ma tanyoe udeb pas-pasan? Taék geuritangét. Atau paling tinggi Honda John. Sidroe seupôt tiap bulan madu ngon peurumoh teuh. Walau ngon itangét, peurumoh duek ilikot, tanyoe jeuet keu supir. Tawé itangét habéh ranté. Peurumoh iduek ilikot iwa geutanyoe, imak bak pruet teuh, polong teuntang syeuruga teuh itangét tanyoe. Pakon supir kenet paih that. Habéh-habéh grup teuh. Ulôn tilau pun hai grup rot yum. Ya. Meunyoe Nabi neupeugah rumahku syeurugaku, geutanyoe ateueh itangét syeuruga teuh. Pakon bersama dengan suami dengan penuh harmonis. Ureueng ék moto. Alphard geuh. Lam Alphard meupaké keudroe. Sidroe piôh bak mall, sidroe piôh bak laén. Meukaru dua-dua geuh. Meutarek-tarek neuunci. Geutanyoe ngon peurumoh udeb pas-pasan, ngon itangét minyeuk hana abéh, iduek ilikot 5 kilo tatijik-jik. Iman bagi nyang diurot ulam naiba balsem. Yue lakoe kolesterol di tangen, celok jaroe lam bajée, grup lé jiurot. Tan ka keunong kopi mi di tangen, nyang ban rasa tu. Es campur keunong di tangen. Pakon? Karena peurumoh cukup harmonis. Cukup santai, man gob eu sagai nada. Teu eu tanyoe wai tangen ngon peurumoh bulan madu tamat bak keu ié nyang geuko gob, gob eu nadai. Woe peue mawa jih. Sang nyang geuh nyan peurumoh meurumpok linto barô geuh nyan sang hana treb umu lam donya. Padahai geuh nyan panyang umu. Harmoni rumoh tangga kon kana lakoe jabatan. Harmoni rumoh tangga kon kana lakoe kaya, kon peurumoh cantik jelita. Tapi antara lakoe binoe nyoe na atoran hak maséng-maséng. Ureueng inong na geubri hak keu peurumoh keu lakoe, lakoe na geubri hak keu peurumoh. Meunyoe sama-sama jaga atoran, han teubeuntur. Boh sidroe seupôt geutanyoe lakoe puwoe nafakah keu ureueng inong. Woe breueh keu ureueng inong, woe eungkot keu ureueng inong, woe seunek keu ureueng inong. Aku gak cerai. Nah, nyoe watèe eu breueh ka tan breueh. Na breueh tan eungkot. Na eungkot keu masen ka sibuleuen. Karap puléh keu awai ka tamah keu barô. Watèe jroh, bèk eungkot, peue nyang eungkot masen. Ngon rasi lam sa. Laôt darat keu. Tai pajoh, tai gazan, hana jipue ka gazan. Cayong lé gob hai mawa hantom deuh meunasah, hana kuruku pajang brek. Rupanya keu buku masen. Maka hantom bloe kon taki tiga pun takua. Hai kon taki pun takua. Pakon hantom bloe saté tiga ke. Ulôn lé keumuka. Meunyoe lé keumuka ureueng agam kriet, nyoe hana watèe lé nyang peumurah keu peurumoh. Bèk peugah nyan, bloe keumuka, bloe seumula, piôh geude. Meunyoe deungoe keumuka geutanyoe peurumoh deuk, nyan berarti ka meumasa deuk ngon nyan. Kiban cit atoran. Oh, geutanyoe lheueh taatô breueh, taatô eungkot, akhlak gét ngon ureueng inong. Iubah cit nyan ka naseb nyan. Mungken na nafakah laén nyang hana bèrèh, nyan taatô deh. Tahu ureueng inong macam nafakah lagèe lé nyoe. Paih lahé hana paih batén, paih lé peugah batén. Hanjeuet tabak bengke jih. Nyan na cara peubuet bengke ka naseb teuh masa depan gagal. Nyoe pih geupeugah lam kitab, geutanyoe watèe taeu ureueng agam keukurangan rot fisik, nyoe kon laju langsong jijak pasai. Kok lé ureueng salah peugah bak kokèt. Teuh keupeue na pasai lakoe neumawa, hana breueh teungku. Man na geujak u blang. Pane na kantong keudroe neuh. Hai blang uroe na geujak, blang malam na geuwoe. Nyan hai rugi nyan. Kana neuh padum bah mantong pasai hana paih dayang. Padahai ka geupeugah, nyang jeuet pasai teukeudi leumo, nyan meunyoe teukeudi bulan madu. Malam pertama. Malam pertama, taipéh incing lé awak tinju, ka hana udép ring tinju. Nyan, peugah bak suami, rupanya droeneuh gagal panen. Hana peugah, gagal panen droeneuh. Man kiban, nyan kon laju jak pasai, payah preh sithon. Ah, watèe sithon geubri watèe lé keuwakèe. Han mampu geupeunuhi hak-hak geutanyoe ureueng inong, baru jeuet pasai. Kon kana aneuk tujoh boh. Meunyoe kana aneuk tujoh boh, na umu keu 65. Mungkin paih sampai tuha geuh. Nyoe jeuet pasai mi. Bèk salah, bèk teuk ka jok surat bak kokèt. Alasan hana kumpul lôn. Bukan. Ya, nyoe meunyoe na Nabi hak-hak nyoe. Dan geupeugah, keuluwarga nyoe ibarat satu manajemen. Satu manajemen, peue manajemen, manajemen keuluwarga. Meunyoe ka taumpamakan keuluwarga nyoe satu manajemen, lam keuluwarga nyoe na keutua, na waki. Toh keutua, lakoe. Toh waki, peurumoh. Undang-undang manajemen, waki harôh tundok keu keupala. Bèk waki jeuet keupala, bahaya. Apa pakon? Ladôm lam bang-bang nyoe na ureueng kasus perceraian. Dan sayang gara-gara han geutem seutôt suami. Han geutem seutôt lakoe. Eh, kuwoe bak rumoh droe, lam uteuen keudeh. 10 kilo ngon jalai itam. Ha, eh, kilo. Ma bukon jameun geuniréng mot. Nyan meunyoe geuyue woe lakoe. Meunyoe pinah lé pemerintah. Baik kheun droeneuh bu nyoe ka pinah keureuja, han jeuet keureuja lé Banda Aceh. Payah pinah hai keudeh watèe seumilu. Tatem cit demi pekerjaan. Padahai nyoe oh yue suami geutanyoe, tatem. Padahai nyoe wajéb tundok.